dekíba Rohingya Vision News. Aijja 20 tarík Me 2014, mongolbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. European Unionor Human Rights Council ottú civil societyr ijlas Rangoonot. Bormar címar lorait fulic moijjé dé yíanot Rohingya ókkolor uore ilzam. Hóboror kúlasa. Bormar mazé siyasi hodir mamela, zaga zobinor hókor mamela, hamma ókkolor hók edde, koum edde muzhab forokor mamela ókkolor babote European Union Human Rights Council edde decóitta somaj civil society forumor ijlas uggúa goijjé. Zibá geilla háilla cómbare beinna Bormar furan rajdán Rangoonot asé dé Chatrian Hotelor mazé intizam goijjé. Ijlasot siyasi lidar ókkol, Rohingya lidar ókkol házir óiye, hás gorí European Union insani hókor nomainda Mister Stavros Lambrinidis, Union National Development Party Chairman Engineer Abu Taher ó házir óiyene tokrir goijjé. Tokriror mazé Rohingyar babote bordacor baáre óigiyé dé muzhabor uore hamla, nosolor buniyator uore bodsullukor kilaf boyan óiye. Ar muzhab edde rit rosom ókkolor mazé taallukat pabondi loi sibat raikké dé ain kanun hótom edde mahrúm gorí raikké dé nosoli decóittar hók wapes dibar babote hás gorí hotá hoiyé. Ar rai hísafe fura decóitta ókkolor muzhabi azadir hefazot gora zouk, somajor torkilla nofrotor tokrir gorí uskai de dé iín hótom gora zouk hoi pec goijjé. Borma edde Bangladecor címat soillé dé lorai zibát Bormar fulic sairjon moijjé hoiyé, íbar mazé Rohingya hátiyar dóroiya uggúa foida óiye buli hoi ilzam lagaiyé. Ze Rohingya hátiyar dóroiyar dái accíl iín yar 20 bosór age accíl dé iín ehón nái. Yar agottú hóboror mazé Borma edde Bangladecor címat Osin hátiyar dóroiyar dái uggúaye hamla goijjé buli hoi elan goijjé. Lekin hodún midiyaye uskai donor zoriya Rohingyar dáiye goijjé buli hoi duniyair muúntu pec gora zar. Ze elakar mazé mamela iín óiye, e elakar mazé Mog bagi ókkolor bolbala accíl ar Rohingya ókkolore perecan gorat accíl. Geille Cofrur ijlasot Mog bagi ókkole címa sómi buli hoi címar mazé Arkan Army rakíballa pec goijjé. Yar age yó parliamentor mazé pec goijjé dé asé. Parliamentot hotá tuillé dé ei woktot Bangladec edde Bormar címar mazé endilla honó hátiyaror dái rakíbar intizam nái hoi parliamentor membar militarir torfottí juab diyé. Ziyánolla Borma Bangladec címare gorom rakíballa moksod loi bout dilla harkot ókkol gorat asé. Ziínor bazar Rohingya ókkolor uore diyéne nái dé dái uggúare ziyañta gorédde.